Cześć, dzień dobry. Chciałem Wam dzisiaj pokazać tak na szybciutko różnice, jeżeli są, między dwoma scyzorykami Victorinoxa. Jest to Tinker oraz Tinker Small. Tinker to 91 mm, Tinker Small 84. Mają dokładnie ten sam zestaw narzędzi. Na pierwszy rzut oka różnią się tylko wielkością. Najważniejsze, że obydwa mają kółeczka. Zobaczmy może długość ostrza w Tinkerze i w jego mniejszym dziecku. Różnica w długości ostrzy to 5 mm. Sprawdźmy jeszcze blokadę śrubokręta płaskiego, czyli otwieracza do kapsli. Tinker Small działa bez problemu. W Tinkerze działa tak samo. Jest to samo narzędzie. Jednak wydaje się w Tinkerze Small, w tym po lewej stronie, troszeczkę szersza główka. W tym miejscu. Leciutko inny profil. Zobaczmy, jak to wygląda z otwieraczem do puszek. Otwieracze do puszek nie mają blokad. Po prawej Tinker Small. I ten otwieracz jest minimalnie mniejszy. Dokładnie. Jest odrobinkę mniejszy. Profil ma identyczny, ale jest mniejszy. Co tu mamy ciekawego? Najlepszym chyba urządzeniem jest sam śrubokręt Philipsa. W obydwu są dziurki na szpilkę w okładzinach. I zobaczmy może sam śrubokręt Philipsa. Jest identyczny. Chociaż powiem Wam, że ten z Tinkera może jest troszeczkę nawet grubszy. Z mojej perspektywy, zobaczcie. Nie wiem, czy to... O właśnie. Ten z tyłu to jest Tinker. Wydaje się jednak, że jest grubszy. No okej, to takie porównanie na szybko. Dwóch fajnych, bardzo praktycznych scyzoryków, które dołączyły niedawno do mojej kolekcji. Mam nadzieję, że lubicie Victorinoxy, bo ja je bardzo polubiłem. Są bardzo praktyczne, wytrzymałe, ładne. No i mają wieczystą gwarancję. To chyba w tym wszystkim jest najważniejsze. Trzymajcie się, cześć!